kayagbag at panabut mu kekatamu ngan. Yabe tala pu ing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless Apinmuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Manlutak Medina and Polintan family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Elson and Lisa Lynn Pasano, Elisa Conrado, Eufresinia Mariano, Carmelita Maria Carmela, Vic and Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gasa, Jesmel and Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Anika May, John Alfred, Aliana Marie April, John Marie Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Menabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Gosum family, Taginod family, Manabat, Buan, Angeles, Dimakili, Nulud, Sao Chong family, John and Joan Ritis, Paulo Galan, Mendoza, Sina and Donnie, Maureen and Joan, Mike and Lodi, Joan and Ryan, Marisa and family, Ringor and Chong family, Francis and Chris David, Mary Claire, Dare family, birthday, Joaquin Francis Ritis. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando, Catherine Sebastian, Jerby, Ireland, Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin, Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, Ethan, DJ Como, Mike, Melody, Gabriel, Micaela Yang, Dewey and Irene, Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris, Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Chairman Ronilo Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon, Maylin Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Emerson and Ken May David, Erica Jamer David, Laura Bel Manyalak, Janelle Serrano, Blessy Maglalang, Twinkle Boqueo, Lara Reyes, Jennifer Kalilong, Aileen Baliger, Abigail, para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Monico Tonggol, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Cuenco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulio, Germain Victor Francher, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela Raquel, Rael Roman, Edna, Joel, Eric, Cyril, Janjan Niño Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Campo, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Conrado Maglalang, Mariposa Mahia, Perdi Ustibaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Vicente Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome, Maria, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Ulia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Junior and Senior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Olica, Terence, Davis, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Gosum, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Sita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Mariano, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Austin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Virginia, Felix, Cuenco, Aurora, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Diosdado, Roberto, Agustin, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reyno, Jose Flores, Ronnie Ray, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian, Doremon, Epifania, Doremon, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria, Victoria, Ruben, Manalili, Sani, Tomas, Diaz, Remio, Garcia, Angelina, Mariano, Malyari, Jesus, Soriano, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Angelina, Aharon, Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Renato, Senior, Victor, Isabel, Jose, Juanita, Nora, Marcela, Benjamin, Lydia, Miguel, Senior, Cesar, Corazon, Lilia, Cortez, Senior, Janet Rason, Bernardo Manlutak, Enrique David Junior, Enrique Tantenco, Dolores Castro, Alejandro Bitug, Feliciano Lagman, Carmen Diosdado, Romeo Hector, Ofelia Jesus, Eufemia, Euloio, Teresita Tubil, Apolonio Parico, Pablo Clarita, Jesus Dumawal, Juliet, Julio, and Prince Jacob. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Ita pu saken a ating plate number CAW 2584. Pakisuyu pu, atin pu lumual saken. Ita pung ating saken, CAW 2584, pwede pung pakialsa taya pung bagya, atin pung lumual. Dakal pung salamat. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakaigum ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Kapatad, kaniting kekatang misa, anting metung balayan ning Dios, ipayabut tamu king Ginu ing kayadwanan ning kekatang pusu. Yabe tala karing panalangin tamu, ding kekatang familia, ding sabla tang pakamalan, ding minyawad saup kekatamu, pati na reng meyangu tamu bie, uling king daratang a Biyernes, Todos los Santos na. Pangadi tala mu naman deng anggang miapektuan king mengalabasan a bagyu, lalung-lalu na retang mesalanta at talagang mangailangan king saup ning Apung Ginu. Aduan tamu ing saup ning Ginu, aduan tamu ing saup ning Banal a Nazareno. King mipasyag a ebanghelyu ngeni, damdaman taya ing kuwentu nang Bartimeo. Payalala na king ing grasya at bendisyun daratang, kailangan mu makasadya tamung tanggapan. Dapot neng kai e ta makasadya king panyatang ning Ginu. Anya king umpisan niting kekatang misa, ganakan tala at sisian ding kekatang kasalanan, ba tang karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misa. Ing Dios tutu yang mapamakalulu at malunusan, inya nga tamung sasabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itamu ngan. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, at kapayapan karing taung, karing taung, karing taung kayang Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan. At alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan ming tinggap king kekang tipan, at ipagkalub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na, kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king norting labuad at tipunan ibat king sikoti ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikyak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatairan. Tairan ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel at ing Ephraim ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Tutuki tamu pu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalang ing ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupul la. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Mangaragul a bage gewa ning Ginu, para kekatamu gewa ning Ginu, mangapnu tamu, mangapnu tamu, king tulang e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau. Mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain a sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu, atin yang miyayaliwang kaynan, Malyari nang makirame karing alang balu, karing alang malisya king dalan. Pauli ning iya mismu maina ya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan ning tau, nune para mu naman king karisiliang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios yang mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman, i Kristo a binye ne ing sarili na king dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap ne iti king Dios a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti maging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilanman, agpang king saserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesucristong kekatang Talapagligtas, pinawi na na ing kamatayan at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marco. Ligaya keka, O Ginu. Inyang palako ne Jerico i Jesus, kayabe da ring alagad na, ampon ding dakal a tau, ating metung lalaking bulag a milagyuang Bartimeo, ngana wari anak nang Timeo, magpalimus ya king lele ning dalan. Inyang dimdam na king Jesus, tubu Nazaret, ya ing lalabas, migmula yang kinulait masikan, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus dang manahimik ya. Dapot lalu na pang sikanan ning kulait na ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." I Jesus memandal ya king lakad na at sinabi na, "Ausan ye, palapitan ye keni." Inya inaus de ing bulag. Tuknang na kang kukulait, "Talakad ka, payaus na ka," ngara kaya. Belugse na ning bulag ing balabal na, migluksu ya, tinalakad, at linapit ya kang Jesus. Kitnan neng Jesus, "Nanu ing buri mung daptan ku para keka?" "Maestro," nganang mekibat ning bulag, "buri ku, manakit kung pasibayu." "Dale," nganang Jesus kaya, "mako na ka. Pauli ning kasalpantayanan mu, kinayap na ka." Kanita mu rin, mesala ya panimanman at tikyan ne Jesus king dalan. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pung pasibayu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Pakipuge na la namang mayap a bengi reng kasiping yu, ban atin tamu ngan pung mayap a bengi. Good evening pu kekayu ngan. Migunam tamu kaniting dimdam tamung ebanghelyu. Karanasan tamu, e mu pu wari, e tala buri ding makupad, ding mapekat, ding mabagal. Buri tala ring maliksi, ding mayagap, ding alistu. Makanyan mu naman mu wari kang Bartimeo king ebanghelyu. Pansinan yu, dimdam nang dadalan ya Jesus. Nanung gewa nang Bartimeo? Kinulait ya, kinulisak ya, ngana. Okay? Jesus ning Nazaret. Okay? Malunus ka kanaku. Binawal de. Nang gewa na? Okay. Pepabawal ya? Ali, mas malakas pa ing kayang pamangulait. Peyaus neng Jesus, nang gewa na? Agad-agad, belugse na ing kayang balabal, linuksu yang tinalakad, at linapit ya kang Jesus. Kitnan neng Jesus, nanung buri mu kanaku? Agad-agad, sinabi na, bisa yang manakit. Ala na pa mung mipapagkasakit. Balu na kaagad ing buri na. At agad-agad ing kapagnasan na mipagkalub kaya. Ing ugali nang Bartimeo, ya ing panagkat nang ugali ning mipasyag a ebanghelyo. Kalupa nang Bartimeo, ing alistu, kapagnasan na mipaltutu, ing maliksi, akakua na ing kayang buri, ing mayagap, mayap ing kayang asasagap. Siguru ita ing mumunang kaisipan a pwede tamung pigugunaman at dinan pansin kening mipasyag a ebanghelyo. Ing alistu, kapagnasan na mipaltutu, ing maliksi, akakua na ing kayang buri, ing mayagap, mayap ing kayang asasagap. Karanasan tamu, e mu pu wari, e tala buring kapagobra o kayabe ding matamle at ding pate-pate. E tala buri ring mapekat at palagi namung palat-palat. Binang makatamad, potang ing kayabe mu at nung kakupad. Tandanan ku kanita, ating metung seminarista king seminaryo. Okay, at neng kapekat, ing lagyu na Johnny. Okay, anya ing aus da kaya, i Johnny Mapekat. Okay, agyang potang magsalita ya, at neng kapekat. Nanu ka lagyu? Aku i Johnny, ngana. At ne pung kapekat. At neng kabagal kimut. Maglakad yang lima mung takbang, neng kai miras ya 5 minutu. At neng kalumeme magsalita. Siguru nung meyari yang pari, baka ing misa na akua nang miras 5 oras. Makupad, mapekat. Makupad ka? Makupad ka pa king pagong? Mapekat ka pa king pamekat? O kalupa nang Bartimeo, king mipasyag a ebanghelyo, maliksi ka, alistu ka, mayagap ka. Lawen me ing kasiping mu, ita pung tutu, sabian yu kanaku, ing kasiping mu, makupad ya o mayagap ya? Makupad o mayagap? Oh, come on. Itang tutu, ing kasiping mu, mabagal ya o maliksi ya? Oh, come on. Ing kasiping mu, mapekat ya o alistu ya? Buhay na buhay o papatay-patay? Oh, come on. Ita pin yang panagkat nang mumuna ning ebanghelyo, pakiapusan taya, ugaling Bartimeo. Ing alistu, kapagnasan na mipaltutu, ing maliksi, akakua na ing kayang buri, at ing mayagap, mayap ing kayang asasagap. Dapot kadua at katataulian, pangumbiran na mu naman niting kekatang ebanghelyo, potang talagang magkakasakit, e ka tatakut kulait. Pangaras king tutu at ustu, e ka susuku. Pamangulait, O ita ing paralan na ning pamipasyag ning kekang pamangailangan. O ita ing akakit tamu kang Bartimeo. Dinalan ya i Jesus, atin yang pamangailangan, nang gewa na, kinulait ya. At kalupa nang Bartimeo, ikulait tamu sana ing pamangailangan tamu king Apung Ginu. E mararamdam ing kekang panalangin king Apung Ginu. Kalupa nang Bartimeo, e ka papatugut kukulait, e ka susuku, lalung-lalu na nung ing kekang kapagnasan tutu mung kailangan. E ka manaimik, lalung-lalu na nung ing sasabian mu tutu at ustu. Buri da pu ring aliwa, manahimik ne mu ing pisamban karing pamanuligsa na kareng maling mararapat king lipunan. Balamu i Bartimeo, buri da manahimik ne mu. Lawen yu alimbawa, ating malilyaring e ustu king kekatang baryu o king kekatang parokya, manahimik na ka mu. Mango dikuyat, mangopya ing kaklase mu, manahimik na ka mu. Mamurait ya ing kayabe mu king obra, manahimik na ka mu. Kalupa nang Bartimeo, mabiasa tamung kulait, kulait pang mas malakas, kulait pang mas masikan para karing kekatamung pamangailangan. At sana, malino ing kapagnasan tamu. Ating metung a sinulat ngana, a biblical commentator ngana, ating paradox kang Bartimeo ngana. Okay? He is a blind man with a clear vision of what he wanted. Bulag ya, pero masala at malino kaya ing buri na. A blind man with a clear vision of what he wanted. Kitang nang Jesus, nang buri mu, agad-agad, balu na ing buri na. Agad-agad sinabi na, agad-agad kinulait na. Nung alimbawa, kaniting kaorasan, talakad ya ing Ginu arapan mu, kitnan na ka, nanu talagang buri mu king bie mu? Nanu mo kaya ing sabian tamu? Nanu mo ing sabian tamu? Mikwalta ka, magtagumpe ka, nanu ing buri mu? Nung talakad ya kaniting kaorasan, king arapan mu ing Ginu. I Bartimeo, balu na kagad ing buri na king bie na. A blind man with a clear vision of what he wanted. Pakitapik mu ne mu ing kasiping mu, kutnan mu ya. Nanu talaga ing buri mu king bie mu, nga mu na kaya. Nandiyan ba kayo? Pakitapik yang katabi mu, kutnan mu ne. Nanu talaga ing buri mu king bie mu? What do you really want in life? Okay. What do you really want in life? Nanu talaga ing buri tamu? Kapatad, kalupa nang Bartimeo, mabiasa tamu pin sanang kulait. Kulait pang mas masikan, kulait pang mas malakas para karing kekatamung pamangailangan. Maus tamu kang Jesus Nazareno. I Bartimeong alistu, i Bartimeong e sinuku, yang pakiapusan tamu. Kalupa nang Bartimeo, mibuklat la sana reng mata tamu, ban akit taya pin ing Ginu, busal tamu, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu ngeni. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kakaluguran, manalangin tamu kang Jesus a pepasubli king panimanman ning bulag, ban kambe na akit tamu ing pamangailangan da ring kekatang kapatad. King balang panalangin ipakibat tamu, Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ulitan taya. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, lawan mo ring mata ning anak a mibuklat king bie. Lawan mo ring matang mitmung kapanaligan karing sasalpantaya king keyang paintungul, at katmuan mo ring keyang sala, nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ing saya ring matang biasang lugud, lawan mo ring matang milako ningning pauli ning sama, ding bigu at mangatmu la ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la keka mitmung kapanayan. Lawan mo ring malungkut dang mata, ring daralan kasakitan, lawan mo ring mata rang alang bie, ding bulag, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ding mata rang ala nang pagasang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ning manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la keka mitmung kapanayan. Lawan mo ring matang makakpak karing kaparang tau, lawan mo ring mata rang sasagese, ira ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ipangadi tala mu naman deng anggang miapektuan keng milabasan a bagyu, mananu na sanang patuloy nong antabayanan ning Ginu at ning Nuan a Nazareno, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la keka mitmung kapanayan. Ganakan ipangadi tala mu naman deng sablang meangu na bie, lalung-lalu na reng meangu bie tang kamaganak, kapamilya, mananu na sanang tanggapan nong ning Apung Ginu king maligaya nang kayarian king banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la keka mitmung kapanayan. Ngeni king katahimikan, yapse tala ring sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mo ring mata ring kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang pusu, ban lawen de iting yatu king lugud anti ing keka, O Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kakaluguran, bang ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na reng kapamilya ming minuna na kekami, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing makatuliran nang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i Santiago, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, kapatad, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na ning kapatad tamung i Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing At ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu ngeni ing pamisasanmetung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king keyang kaganapan kilub ding pusu mi ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento, mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga kareng bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Uli pung mika Living Rosary tamu, Dalit Kang Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na ko ngan ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Midaun na ing kekatamung misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Purian taya ing Apung Ginu. Benging Dios pu kekayu ngan. Mibalik ta pu kareng luklukan tamu. Idala re pu libutad ing Nazareno. Two lines pu ing gawan yu. Kareta pung anggang uma, adwa pung two lines pu ing kekayung gawan keng libutad. Ing exit pu.